O, i kupmy sobie suszarkę. Zaatakujmy Angelę. Mamy chyba szansę. Tak myślę. Ładny unik. Wygraliśmy chyba fartem, jak dostaliśmy 193 honoru. Otrzymałem 5 oponek i 25 wspomagaczy misji. To dobrze. Dostaliśmy 14 monet za pierwsze kroki. To teraz sobie pójdźmy do Lumpeksu. Kupmy sobie komórkę. Maseczkę ogórkową. 25. To zaatakujmy sobie jeszcze kogoś. O, taki sam. Zaatakujmy. Unik. Prawo. Kryta mi zadał. Kolejny kryt. Dlaczego? Kolejny kryt? Niestety przegraliśmy, już widzieliście na początku walki. Dostaliśmy suszarkę, która nam daje bardzo dużo czego tu nic nie ma? O! Teraz dostaliśmy i daje nam 11 kondycji, 5 intuicji i 14 obrażeń. Równe to jest 24. To sobie sprzedajmy. Dobrze. Kupmy sobie szlafrok. Tak. Szlafrok. 410 doświadczenia. Teraz zróbmy sobie misję. Tam, o, tutaj nam dodaje dużo. Skróćmy. I jeszcze raz skróćmy. Jesteśmy 1430 doświadczenia. Mamy już 3. poziom. Dajmy sobie na inteligencję. Jesteśmy 20 monet i 27. O, dobrze. To dajmy tutaj sobie, bo mamy bardzo mało. Niestety mamy już braknie. O, teraz
już na pewno. Dajmy sobie tu monety, tu. Przepraszam, zaraz wrócę. Dobrze, już mogę. Teraz dostaliśmy przedmiot. Niestety nam odejmuje, więc sprzedamy w lumpeksie. Sprzedamy. Spryśniona zasłona. Kupmy. Chyba daje nam 4. Dostaliśmy jedną oponkę. Cieszę się. Zróbmy sobie tą misję. Zobaczymy. Będziemy jeszcze musieli zrobić chyba z 2. Tak myślę. Dajmy sobie inteligencję. Dostaliśmy chyba niebieski kostium. Odbierzemy, bo nam wszystko dodaje. Tutaj mamy list, usuniemy go, bo nam nie jest potrzebne. I załóżmy sobie, bo nam dużo dodaje. Dobrze, sprzedajmy. Zadanie nam się odblokowało, jak widać. 36 monet mamy. Zróbmy sobie misję kolejną. Szkoda, że to nam dodaje tak mało tego wszystkiego, doświadczenia. Aż 1431. Zróbmy sobie tą misję. Skróćmy. Wiem, że wam się nie podoba, że wydaję tyle oponek, ale nabiję do 5. poziomu, już nie będę tyle wydawał. Tutaj też sobie skrócimy. Zaraz zobaczymy, czy wygramy. Chyba tak. Bo ja im daję 47, a oni dają... Tak, spokojnie mogę pominąć. Jesteśmy 200 doświadczenia. Odblokowało nam się. Jesteśmy 36. Monet. Zróbmy sobie kolejną misję. I mam już 5. poziom, już nie będę wydawał tak oponek. Na pewno wam to się nie podoba. No to już wszystko w tym odcinku. Podnieście łapkę w górę, subujcie. Cześć!